C'était il y a longtemps, un soir de demi-brume, à Paris, dans un cinéma du 14e arrondissement. Je me souviens avoir été ébloui par l'enfant secret de Philippe Garrel, et je me souviens avoir gardé longtemps en tête ces quelques notes de piano de Faton Cahen qui exprimaient si bien la pureté originelle de son cinéma. Après ça, je n'ai plus jamais raté un film de Garrel, et aussi minimaliste soit-elle, j'ai toujours porté une extrême attention aux musiques de ces films qui m'émeuvaient tellement. J'y ai fait de belles découvertes qui étaient aussi souvent des retrouvailles. Le saxophoniste Barney Whelan improvisant sur le noir et blanc éblouissant des baisers de secours. Le piano de John Cale sur une autre grève déserte, toujours en noir et blanc. Plus tard, le même John Cale, beaucoup plus orchestral, pour la couleur romaine d'un été brûlant. Sans parler du piano de Jean-Claude Vannier et du violon de Didier Lockwood, sur les images fantomatiques de la frontière de l'Aube. Et puis, plus récemment, la guitare de Jean-Louis Aubert pour La Jalousie. J'en aurais presque oublié qu'avant, dans une époque déjà lointaine, les années 70, il y avait eu aussi les Allemands d'Ashra Temple, dans le berceau de cristal, et surtout Nico, la muse, l'égérie, la voix, le pivot existentiel et musical du cinéma de Garrel. Dans La cicatrice intérieure et ses déserts du monde entier, mais également, alors qu'elle avait déjà disparu physiquement des films de Garrel, dans une chanson du Velvet Underground, sur le visage de Mireille Perrier dans Elle a passé tant d'heures sous les sunlights. Plus fantomatique encore derrière les pleurs de Johanna Terstege, l'incarnation de Nico dans J'entends plus la guitare. Et même à titre de réminiscence anachronique de l'année 69 dans Les Amants réguliers. Car finalement, ce qui m'émeut tellement dans les musiques de Garrel, c'est qu'elles sont liées à des figures et surtout à des visages qui apparaissent dans toute leur obscure clarté grâce à ces quelques notes jetées sur la pellicule. D'abord le patriarche Maurice Garrel, puis la compagne d'une époque devenue depuis cinéaste, Brigitte Si, les compagnons des jours lointains, Pierre Clémenti, ou bien sûr Jean-Pierre Léaud, sans oublier l'inoubliable Emmanuel Riva dans Liberté la nuit, Benoît Régent en double du cinéaste dans J'entends plus la guitare. Il est en prison. Et puis encore quelques muses de passage. Christine Boisson, Catherine Deneuve, Monica Bellucci, et même la jeune génération. Laura Smet,
chère Julia Faure avec qui j'ai moi-même tourné un court-métrage. Clotilde M. Céline Salette. Autant de visages révélés par la lumière de la musique qui me renvoyaient sans cesse à mes démons intérieurs. J'allais presque oublier le fils, Louis Garrel, en ultime figure d'une famille d'artistes magnifiés par les notes fugaces de John Cale. La famille, bien sûr. L'enfance de l'art de l'enfance. Je suis le petit chevalier. Le même Louis Garrel, petit, avec son père, Philippe, tandis qu'un autre enfant chante une étrange comptine. Les mêmes, sur quelques motifs de Barney Whelan. Et puis tous les âges qui défilent au son des musiques ancestrales de Nico et John Cale. Pour mieux revenir à la réalité d'un Louis Garrel devenu père. La famille, toujours la famille. C'est donc par la musique que j'ai plongé dans les obsessions éternelles de Philippe Garrel, qui à force sont devenues les miennes, mais c'est aussi par la musique que j'ai découvert un ailleurs, lové quelque part dans ses films. Catherine Deneuve jouant une chanson ancienne de Damia, comme dans un film de Jean Eustache. Le cirque romanesque apparaissant à une fenêtre de mai 68. Et puis du rock, de la danse, et oui, Garrel cinéaste pop. Les Kings dans Les Amants réguliers. Les Them dans Sauvage Innocence. Les Dirty Pretty Things dans Un été brûlant. À cet instant, il m'avait semblé que la cause était entendue. Mais comme toujours, je me trompais. J'avais complètement oublié cette chanson italienne, venue d'un endroit étranger à Garrel, et qui pourtant semblait lui aller comme un gant. C'était comme une hypothèse, une piste, une voie. Et si le cinéma de Garrel suivait la pente de cette chanson solaire et mélancolique? Je ne le saurais sans doute jamais, mais j'adore cette idée d'un Garrel possédé par la chanson italienne. Pas vous? Nuvole bianche, un tappeto di stelle e un cielo blu. Poi il sole ci sveglia, ci troviamo qua giù. Una nuova giornata e tanta voglia di te. Sapere che davvero esisti mi aiuta, mi tira su. Canzoni d'amore, un concerto, la folla.